Joo, tervetulemassa takaisin Minecraftin joulukalenteri juurta. Tänään on siis joulukuun 24. päivä. Eetris on linnutee parim Minecrafti adventikalenter. Avaneb kalenteri 24. luukka. Ytleme nii, et joulut on käes. Teha on jäänud veel üks asi. Ehk siis, mis on tänase päevakohta teada. Täna kaunistame kuuse. Otsime siis kuuse üles. Sellel aastal on meil väga ilus kuusk. Siin on ka silt. Ja sildi peal on kirjas, mis number 24. Nii et kõik on õige. Teada on veel see, et kuuse juurde on kogunenud mõned kosmosussikesed. Nad loovad kuuse ümber antigravitatsiooni välja ja tänu sellele saame hõljuda, mis hõlbustab meil kuuse kaunistamist oluliselt. Kuuse juures olevas aardekirstus on olemas vajalikud asjad kuuse ehtimiseks. Üritame kuuse kaunistused selle kotti mahutada. Nüüd veel kuusest rääkides. See ei ole tavaline kuusk. Kuusel on üks eriline omadus. Selgus, et see oskab kaug siirduda, nagu kõik selle planeedi eluvormid. Planeedile saabumise ajal oli siin tühi koht, ent järgmisel hetkel oli siin kuusk. Võin kinnitada, et see oli väga epakummaline vaatepilt. Ja kuuse kaunistamine alaku. Mida siis tähendavad jõulud? Eestlased ütlevad jõulud, soomlased ütlevad joulu. Rootslased ütlevad juul. Ja muinas rootslastele tähendas sõna juul algupäraselt talvist pööripäeva. Ehk sõna juul ei ole seotud mõne legendaarse isiku sünniga. Ka vanadel eestlastel ja soomlastel oli talvine pööripäev suur püha, mitte väiksem kui jaanipäev. Mõlemale mainitud pühale anti kõigis mainitud maades uus tähendus. Võibolla oli see nii umbes 1000 aastat tagasi või kuskile sinna kanti. Ühesõnaga siis, kui kirik püha üle võttis. Talvisest pööripäevast alates hakkavad päevad pikemaks ja valgemaks minema. Video tegemise ajal oli talvine pööripäev 22. kuupäeval. Enamasti on see 21. Peale talvist pööripäeva hakkab päev nii öelda kukesama võrra pikemaks muutuma. Ja talvisel pööripäeval söödi head sööki ja joodi head jooki ja pidustused kestsid mitu päeva.
että nii muinas eestlased, soomlased kui ka rootslased panid 3 päeva järjest pidu. Suured lõkked olid tehtud, tehti tuld, valgema aja saabumise tähistamine oli oluline. Tänapäeval on lõkked ilmselt küünaldega asendatud. Ja kosmoseussikesed on meile jätnud siia aardekirstu. Kingituse lipud, mis on tore. Tore on saada kingitusi, eks ole? Et mulle seostuvad jõulud eelkõige valgema aja saabumise algusega, kuid minu poolest võib igaüks jõulude ajal tähistada seda, mida ise oluliseks peab. Käsu peale ei tähista me midagi ja käsu peale ei jäta me midagi tähistamata. Inimesed on piisavalt targad, et oma asjade üle ise otsustada. Selle viimase lause eest ilmselt kustutavad YouTube'i head süsteemid, videolt vist küll kõik vaatamised, aga keda huvitab, on ju eks ja. Kuusk on kaunistatud, lähme siis kosmosusside tugikohta, koht, kust kõik alguse sai. Kosmosesid on kõik kohal, energiat on tugevad. Ja no, loomulikult on siin üks suur kingitus. Nii suurt kingipakki ei ole ma varem näinudki. Tundub, et kosmosesid on pakkimisega vaeva näinud. Juunad on siis teadlaste tööga rahul. Tahaks väga teada, mis seal pakis sees on. Ja kingipakis on ussijaugu lipp. Loomulikult. Kosmoseussid koosnevad peamiselt puhtast energiast ja nad võiksid tekitada ükskõik mida. Siiski tundub neile just lipputeema väga südamelähedane olevat. Lippusaak on sellel aastal väga hea. Ma isegi ei oska hetkel peast öelda, kui palju erinevaid lippe oleme sarja kestel kokku kogunud. Igatahes väga tore. Ma saan kosmoseussidest täiesti aru, kui palju tähti on linnuteel. Linnutee galaktika koosneb sadadest miljarditest tähtedest. Kui palju on maailmakõiksuses galaktikaid, võib-olla sadu miljardeid.
kas need saabki üldse kokku lugeda. Aga kui palju on kosmosesse? Mitte keegi ei tea. Loendamatu arv. Kuid kosmosesussile piisab ühest ussiaugust, et ära käia ükskõik millise tähe või galaktika juures, ükskõik millises maailma kõiksuse osas ja siis veel tagasi jõuda enne oma äraminekut. Täielik ulme. Austatud vaatajad, suur tänu kõigile, kes on jõulukalendrile 24 päeva jooksul kaasa elanud. Meil oli huvitav kalendrit teha. Oleme eelnevatel aastatel 3 jõulukalendrit teinud. Mõte oli väike paus kalendrite tegemises pidada, kuid suvel tehtud jaanipäeva kalender tuli nii hästi välja ja selle idee oli nii hea, et sealt koorus veel üks kalender, jõulukalender siis. 2 viimast Minecraftis tehtud kalendrit moodustavad ühe tervikliku loo. Soovi korral peaks neid seiklusi saama igal ajal uuesti vaadata. Oma viimase ülesande sooritamise märgiks asetame viimast korda maha kvantkurgiga muinasvaasi. Soovime kõigele häid jõule. Ja ei muud kui nägemiseni.